Kajing temu jong ka sarkar Meghalaya, lengba ka tanat MEECL ban penpoi boarding syekibenta jong ka shnong yong kuli kabron hakaput Meghalaya ber Assam, menta ka sengi kala pulom no hadin baki pulit ka Assam, rengkat ki magistrate kilawan ban penpra da kabor yiki pos elektrik balawan tung da ka tanat MEECL hakte ka shnong kabahap hajirang konstituensi. Nakaliang kipajba anong shnong kirang ba shnong kaseng MPSO naribhoy barkam tubru wat UMDC kamahati kelayang persya banom ailat berpenpra ya kita kinarpus elektrik haka shnong yung kuli hari ki pulit ka Assam rengkat ki magistrate kim syamal sengap berkilanut berpenpra sendon yaitu narpus elektrik bat ki pulit karibhoy rengkat ki magistrate kim syamlala ban le wal ada kila persyang menekren bania penbaik ya kena kakam. Kuman penken mau dangsyan Menteri Rangba ka Jila Assam uhi mata biswas rengkat Menteri Rangba ka Meghalaya ukorat kesang ma kila penlong ka jingken ulang banyak keren halor ki kamput kamsam ban pediang kinu ki kampenroy daga ba pene ya kata ka jinya soy seskular belatip kum kata ka status quo hari tang ki kendat sengi lapau ki kam ledan bor ka Assam ban pra wadi unar pus elektrik belatung da ka Meghalaya ban penpoi boarding syakinong shnong ka yong kuli kabrai ka wei na ka shnong kapo da ribhoy Kabron Hasenda ke Kamrup Distrik Jongka Jila Assam. सीएम से अपना सीएम है ना सीएम डिस्कस करेगा कौन देगा आपको कौन देगा अरे आप लोग मिनिस्टर का साथ बातचीत हो गया ये मेघालय का नियम See, last time what happened when I came here, when the electric poles were erected here, those cemented electric poles by ASCB, when I spoke and communicated with the local populace here, they said, sir, you are very much on the Meghalaya. But then since MECL is not providing us the electricity, we have somehow been supported by some local contractors from Assam. I said, fine, but then permission should have been sought. So that's why we removed those and we have provided the MECL electric poles now. So why this issue can be he stays here like half kilometer away. See, I'll tell Then you. you are telling The best thing is, I'll bring some local the best thing people is, I'll tell you here, SCP Saab. The best thing is where you are standing, suppose me and you are standing here. A settlement of this place can be done through the ancestral document issued by the CM, right from the 60s and 70s. The CM is here. The local Baubra here includes right from the 50s. So now, honestly, why create a record out of this? Whether it is land of government of Assam or Meghalaya, it's not. It can be taken by government. And government is doing it very fast. You know. Yes, yes. I'll make you one request. Yes, I'll make you one request that's for myself. That's our humble request. Please remove this for My only. one request from my side. No, no, yeah, One request from my side. So that you will not create any instability. Let this pole which is already erected here, let it remain. No, Once it, you no, dismantle it, then again. No, it should be removed. It will create confusion. It will not create. It will create confusion because discussion is going on. Then if Let's- you have to now, then one condition, if you have to remove this pole, then all the poles which are around here will remove.
No. Are there any other pools over here? Yes. The top priority is that people, the local population here, should live peacefully. Yes. That's the main Imbit Barsha. Imbit Barsha bangsa ini. Ini. Pos hidung ini. Imbit Barsha. Ngata ngam Barsha. Ada ke district administration. Kita panweng ini pos. Kacaka ka kendok siap ada yang konsel pikuk. Ya konsel sebab district konsel. Kalau pun UCM mentah, haban keren soalnya district administration. Nomor bila? Kadai hapok ke schedule area juga district konsel. 8 simrai kita. Boleh. Kat kini kita ka dongi setengin du ni. Dia kena pi awak. Ha? Yang dah. Mentah. Nak kalian songaru. Dalam syara apa di pos. Ini udang dipuk sampai. Nalang apa mentai? Yang mana kalian mau? District administration dong iban ka. Manueng no ini pos elektrik. Manueng ini pos elektrik dong ini habar. Habar kita gede dong ini. Dimangin si konsul. Orang ini si konsul. Gede ke schedule area jong ke district council. Mana ini? Orang ke sana? Diskusi orang mana? Dorang itu nonton discuss korek kalau dia direct Ini malah kontrol apa? Kalau support. Delek gini. Orang ini kena mahala, kena fiudan ini, kena mahala. Ngapa ini le? Ini prinsipnya baru diputuskan dengan dulu. Kita halak ko dulu. MPSO Dubai District ni sungu shisha ye bachal wala imdai tai nong nikmat nang ni napo jirang constituency imdai ilakloi banwan aba ilayo so ye kani bakubor kan cinjang ni apo yang kuli ilalong ibakloi banwan banyara banwan saki ye kai kepala jahang ni bad me iru ila persyajur ye kani kan cinjang ni apo yang kuli aba kimsha ban bu ilu pos apo pos usam jangkan Meghalaya Yang kulimi आया था 67 में, हाँ 67 में आया था। 67 में आया तो इधर में सब मेघालय है, हाँ जमीन है मेघालय का, हाँ आदमी नहीं है, नेपाली लोग भी नहीं है, हाँ जब 92 में वो माटी के जमीन का मालिक माटी बिक्री कर दिया, खासी आदमी बिक्री कर दिया और नेपाली लोग का, इसलिए यहाँ में बैठा है। तो बैठा तो ठीक है, वो लोग मेघालय का कागज बना दिया, हाँ राजा का कागज, लेकिन खुद का रजिस्ट्रेशन नहीं किया, हाँ हमें वो लोग का बना के दिया, राजा बागी राजा का साथ में बना के दिया। वो लोग का घर कितना था 32 ना 33 था, हाँ उसका बना दिया हम कागज। तो आप लोग जाके कोर्ट में रजिस्ट्रेशन करना।